Setu gwechall e veze kaoz gant ar chatal ker. Setu un tamm istor all. Amañ zo just diwar-benn ar chas. Gwechall, gwechall gozh, pell zo, pell a zo, a veze kaoz gant ar chas. Ouzhpenn arzhal a reont. Desket 'veze dezho kaozeal giz c'hwi ha me. Skol brezhoneg en oa hag az eont da Darieg, gouzout Permatarieg, etre Plouvien ha Lanniliz. Hag a-raok bezañ skol Diwan eno e oa er skol evit ar chas hag ha kement ki a oa war barzh ar vro ez ea da skol da Darieg. Hag an hini eo oc'h ober skol dezho a yoa er c'hi evel-just. Tirol e anv. O er c'hi kozh a-walc'h, blev hir dezhañ, danvez ki-bleiz. Ne zedo ket drouk drouk met ar skolidi en doa doujañs dezhañ. Hag ar c'hi-se a deskiñ a zeske da da tout ar chas kaozeal, kaozeal brezhoneg. Ne zesk ket dezho skrivañ, just kaozeal. Kontañ ivez un tammig, ken kaz er c'hi ne ezhomm da gontañ pet bioc'h 'noa da ziwall pe dra bennak mod-se. Hag un tammig kanañ ivez. Setu ar chas az ae da skol hag a veze pa daou vloaz pe dri hepken. Setu lod 'veze koshoc'h, lod yaouankoc'h. Na taol ebet e skol, n'o ket ezhomm da skrivañ, setu 'vezent azezet war o benn a-dre, renket tout propr 'barzh ar c'hlas, o selloù mestr a skol kontañ traoù dezho ha deskiñ brezhoneg dezho. Hag a bep an amzer 'noa ivez un ehan, da lavaret eo rekreasion, hag a deuent tout e-maez da c'hoari ha da gaozeal an eil d'egile, hag da harzhal ivez bep an amzer. Ar re yaouankañ da outo edo oa troet muioc'h war ar cheuioù. Lammat an eil dreist egile, en em c'hourin, loupat 'vel ar peloton bennak. Hag ar re goshañ a oa muioc'h kaoz ganto. Kaozeal c'houien muioc'h ivez. D'al Lun zoken e veze muioc'h a gaoz ganto peogwir e veze da Sul e pase mare traoù hag a welent muioc'h a draoù. Setu eno 'poa ar re goshañ, Quiconque, hennezh edo ti presbital an iliz ha peogwir person edo an aotrou Konk e anv setu e gi edo anvet Quiconque. Ar re all goulenn outañ ha 'ta Quiconque petra zo c'hoarvezet ganez dec'h? Disul Oh, me 'm eus ket graet kalz a dra. Met dec'h ober traoù 'm eus paket da da goan, lein ar faviket oa gant person, setu me 'm eus bet restachoù mat da va goan, setu on pase barrek gant traoù ganin. Ar bon mat eo neuze. Ha te, Mirko? Mirko, ec'h it da Vredegan? Oh, me zo bet reizh an traoù ganin ivez, 'm eus kas a zaou da mintin da Parek gant ar plac'h yaouank hag a kerc'hen eo da noz. Ar rest a amzer n'em eus ken graet nemet kousket 'barzh va log. Oh, mat eo neuze. Hag a yoa unan eno klemm gantañ un tammig. Ha te, te 'mo ket mat, 'mo ket war da du, ah, n'on ket tamm da. Hennezh edo koll boued e anv. Poan 'peus un tu bennak, oh ya, me 'm eus paket e gwall zervechad dec'h. Ar mestr 'neus kaset ac'hanon da chaseal hag am eus ken graet galoupat 'ba parkeier, al lanneier, ar c'hoajoù war-lerc'h al lapined, war-lerc'h ar c'hlujuri. Ha da c'houde penngaet skuizh-marv da gêr, ar vamm-gozh 'neus lavaret din 'noazh diwall da ar yar-gloz a zo war he vioù e-doug a-bern keuneud. Taol evezh honnezh 'peus da ziwall 'pad an noz. Met me 'oa ken rentet ha ken skuizh 'm eus en em roet da gousket. Ha penngavet ar mintin Dispariset a yar aet gant al louarn. Setu 'm eus bet savet gant an hini gozh, paket un taol botez ganti, setu n'on ket mat tañvet. Lod a dud n'eus muioc'h a chañs. Ah ya ya, la Marcel, Marcel edo e c'hi, en anv den eo me e c'hi do, ki c'heo. Te 'peus lec'h da laouenoc'h an traoù ganit? Oh ya ya, me me zo gast, me zo pase laouen, paseet er sulvezh disheñvel ganin. Me zo aet da welet tiez maner Kerasquet. Oh ya Oh ya, 'mo graet un tamm anaoudegezh da c'houti e dimerc'her paseet e foar Lanniliz. Setu 'm eus bet c'hoant dont da welet anezhi. Setu on aet betek maner Kerasquet da welet ar giez. Oh, penngaet eo maner, oh pebezh joa! Edo eno o c'hedal ac'hanon, me en gai ganti, e komañs fichañ loz, me komañs fichañ va hini ha tostaat da c'houti hag komañs c'hwesat anezhi, o c'hwezh vat eo ganti. O setu da c'houde ni zo chomet da c'hoari koukoug penn a bern kolo betek an noz. Hag a yoa e bihan eno selloù ya. Ya, petra eo aze c'hoari koukoug? Ket pelloc'h te frilouz. Tra. Ha te fridu, petra paseet, penaos paseet da sul ganit? Au, au! Ha n'eo ket fridu edo mestr, mestr a skol, deuet ba an nor ar c'hlas hag a daouarz e roe evit lakaat fin ar rekreasion. Setu chomet ar gaoz a-dreuz mod-se. Chomet da gaoz, me, ar chas n'oa kaozeet diwar an traoù n'o graet da sul. Hag a renket ar chas dirak ar c'hlas, rentret ar c'hlas ha kroget ar mestr a skol da lavaret e gentel dezho en-dro. Displeget eo traoù. Hag en un taol-kont, Broumm! Er bramm! Deuet ar menare pelec'h? Er blamm, er ger-bramm kre, heñvel an taol-kurun gazimant, ha flaerius e c'hwezh disheñvel gantañ. Setu kounnaret mestr ar skol, an aotrou Pirol, Piv 'neus brammet amañ? Komañset da sellet àr ar chas. An hini en deus brammet a rank dont amañ da va c'haout hag a roin ur binijenn dezhañ. Ale, piv 'neus graet er bramm mod-se? Ha piv ne vouje? Ha lavarit piv din piv eo? Tamm me anv d'ober skol deoc'h. Komañset ar chas avat, unan war oh me gav din deuet an tu-se, n'eo ket gwir, da an tu all eo. Non, non, diwar ar c'hwezh zo da penn-kentañ ar c'hlas. Komañset tout ar chas d'en em jikanat. Hag ar mestr, kounnaret, fuloret eo, mat ma'z eo mod-se eo, me a yano d'ober skol deoc'h. Setu peoc'h nemet arzhal ha yuc'hal, me vo ket desket deoc'h kaozeal ken. Trist a jeu hag a chome da c'hedal penaos ha den bet n'eus en em zisklêriet. Setu chomet a-stal e mod-se. Chom a-stal e mod-se ha hag ar mestr a skol n'eus dalc'het e hêr, n'eo ket deuet ken d'ober skol d'ar chas hag abaoe an amzer-se Ar chas ne gaozean ket ken. Ma'z eo, setu un istor trist a-walc'h memes tra. N'eo ket echu mat a-walc'h c'hoazh. Met bremañ pa weler daou gi c'hellent gaout asambles, gouzout a reer petra eo an dra gentañ a reont. Mont da c'hwesat 'raer an eil egile. Abalamour da betra e klasko mein atav piv 'neus brammet 'ba skol Tarieg.